Chorda Lí Moya Brennan seo sa spidéal is studio Cuan fechad amach ar chun na gaiileheh. Cheolmhar is céardúil. Bíling an nacht ligigh cí fágaigh webh an lá le haigh píosa cainte agus neart ceol. An seo de Cuan an Cheol. Skars na fredu in nacht na gíe Tíor na galu ac Michel am hen na hena mara ag scar tíolinwa Casulanam na barta
Fáilte romh a chuirde go Cuan an Cheol, an seo is Studio Cuan sa Spidéal. Tá ríméad agus áthas orm a bheith ag go lúdar uasal Moya Brennan. Fáilte romh a Moya. Cymhaigad Liam. Agus tá Aisling agus Paul in our downta freisin. Agus Mór an dhé. Leanam muid orainn leis a Ceol agus beidir PC be cainte ní ó cinnte. Cinnte. Faller arakla go jetu banu agan ranish and wakas the saboki mish spoki mish legela rivi na no barlam man go thai go be secure walu and dort go aqua school ledger Ira winskilin Estalu di etavane Rokis te saboki mish spoki mish lehela Ivi na leno Spera como era nobres se chanta when crepa Rockus the saboki mish spoki mish lagela Vivi na leno Barlum manchester amwi hana wajin Karakajanga sigbrakana bratan Rechlish tonta o ia go maji Rokis the saboki mish spoki mish lagela Vivi na An seandainn na dóite. An seandainn na dóite. Well, seo legan fa ma héin agus córmach an legan seo agus. In trim scial mór den watir was it herie an all gaelige bí acu fa du da an seandainn agus was it an seandainn dóite mór the burnt out old man. Yes. Was it agus bhín gesa ágan sa in sa wala go le fósú a sicar go híl si go when buesige agus bhí neart aige dige agus neart rodí ige was it Allah agus rodí mar sin agus chapre agus híl si a mása chia na mé si a bhád na mé se bhád beá agus ach níor sin go má teitebí agus dúirt so in na versaí na ancient na daoine chur in na versaí le go léir dóiní le réitial dá. Bhín sé deanaga was it Irish romance
scéalatá. So bhain si neartta ihe dá níon sin gahabí, bhain si dúil bia agus ní é sin ní hálaní é. Bhain si bhain si neartta óldá agus tá se ínta sésta. Agus ní sin bhain si siúil agus tá se 1,000 agus 20 crochanna agus neartsúhan ach níl tá se go maiid. Cailíonn seáid fiacla agus áid a gruige a tá se go maiid. So ní é sin bhí si frídíthe agus níos í déhí se go dhéanú, so chuir si go dtíon ine agus dúirt si beidir gur bhil ina granar bhí fu si cónaid agus thug si na bhála deanna go beidir bhí si prabda agus Cadúir si cónaid? Cónaid in san ina. Granar in ina bhíon. Agus thug si na bhála agus bhí se dosa sa teamra fanatlaíam. So níosm go mo déanamar sin láta éiste, nesm céfa buasí tús. Sin. Tá go leor orainn mar sin nach bhfuil nápósan seandan a lí, le go éib le seandaí. Agus tá legan tá seo haibhain an chunda i néirin. So níon sé sin mála fuú tá bhaite na héirin. So seo an seandaí na dóite. An seandaí na dóite. So coro coponya rower siki arnona got her chicken the marsh up and young throne they said in a good in the populi yoga on the nyam nyagocha sora on the nyam nyagocha sora on the nyam nyagocha rolling and jamming this morning get boss wishan jamming news about cod agus or my genius troska tranona rini kara haganda the below for the big as a good you and thrown there. Agus sweep up with your wine agus polivin pina. You make your caveros the fingers, is right, German, is right, and you need you. On the yam, on the yago, sora, on the yago, rolling and jamming this morning. Push your mom and your sugar jet, and let you will meal like a speed of young. The mere quick, you can sit your capital, because I make you well and that from Michiana. Agus Korea gonna will you know all of the chatta trano the firm mom and yet that's a chamra on the nyagocha on the nyagocha sora on the nyagocha and jamming this morning of course check it here and that you will meal like a speed of the end yeah Greg is such a good girl cause honey she wanna love from Michiana. Fáilte go dtíon spidéal? Gur maigad. Bhíonn tú tá tú chógan óach? Well, tá má gán lom. Well, I chrína mid líon swaithart toras an toras dearna le clánad. Thoisiimiid sin ar Marta fihe. Right. Agus teising dé hála da sin. So bhí se faietti le go léir le blianttí an nuas agus chrína mid men fóver neri.
Right. An fómar agus, New York. Bhí sin an, agus bhí chríine meid in Seattle. Agus bhí sé seartnaí, meid muon sin le sé seartnaí, agus bhí amar dáin. Bhí se rubbag nostalgic ag dearú, bhí se chucur an tuarstearna le chéile, agus bhí se jazz réit le dearú thoraí, was agad. Na bhí dín bhil siad gáil go fáil, agus bhí me tá sé genú rudí lom héin, agus má héin agus cármag fást, agus so bhí se jazz dearú thir leis mar sceart, agus bhí mid sésta sin dhéanú, agus bhí mid sa dhearmán, agus éite mar sin bhí daoine cuoinú, agus bhí buú bás mór na hána dúrnar, danig tús fást, agus bhí sé aonanta jazz fást an rimid trí arína, segur bhí paidig nóil a bhirte go hiúil an tám sin, agus bhí pactríhas, bhí se mín crí bogadí prabú leis sin funne. Ach, but chunne, tá daoine reitlamsa, bhil tú stopíonis, bhil tú lach de cí agus scríiste. Bhóg man óhála go dúna ná. Ach tá gálam, tá Ashleen's Paul, tá sé onanta deasa bh buú leth, tá sé na Jarvises, agus níl ní meiste le buú le an seanmhathe, ní siad rud sa go hé na tá onanta deas agus ní sin bín cármach de baril an fásta má chuir mai ceol, agus ní me héins cármach ceirní ní fásta, agus ní sin bín féidir a cármhaid cléir fríil na bhí cahal ó Cornlin an tuiristearna, agus tá né ceirníine chéanú tribute a Mary O'Hara, agus tá ma héin dúna ceirní eile, agus tá dúlagam sa Cheol. Was it casfa déin? Ní stopan tú tá sé deacar a stoppa, agus tá rudí le fólam go bháil. Gcónaí. Agus sin rud tá dúlagam an. Well, so clánad hain, inis dom beidir faoi a fás? Fás, well, bhí mehéir na bhí me sin fás in godóir, dóirhuirtar an godóir. Bhí níor agan me sin daine sinne, agus bhí me éthir bhí seóband aige. A bhí se ribh sin bhí se buú ag sinnim le bhathir agus éthir héin agus a deartha agus a dearafar agus sin rud a bhí acu. Agus dances about. Sin bhí sin rud a bhí gáil ré. Agus ní é sin ar chríniú an tám sin, bóga han rud a sean sa tafarne agus agus níró ceol a bhí methir sin a rig bhéige. So dascail se éite héin tafarne Leo an chóir an na farste. Agus was agad ma smútan tú beidir na mó clánad beán man ar ón stáite sin ogan. Agus méthir bhí se... Bhí gur an stáite sais a gcónaí agaí tréis gon pub a gón. Sin é. Na bhí mid gírí suas agus mid géiste le pop orainn agus rudí mar sin. Bhí mid hín stáitin sin le meigs agus ams agus na ama daoine nóhála seo na bhí le síra gan nó an scáil. Na ama daoine nóhála chuirmid anrad a gáil agus mid bualú beidir bualú garthir na Beatles and the Beach Boys and Joni Mitchell ach bh gcónaí an Gaeilge te se. Bhí me gcónaí denúair an Gaeilge agus ní híl me dí dá. But tá mai danagur was it daoine deanú go chlána geirí bheith na pop band. Agus an rud a dúsab me duine na níró ceol tradiisiúnta in san teile. Bhí na orainn. Ach níró, was it tá uncle na tá auntie no good sinne man nidúil na box a ceol na rud mar sin na dóthe na déthe. Fólam tú go maithe, but níró cóilta sa bhí was in godóir san nám. Casan leis tan cranág tá sé a healainn was an sin. Agus tá sé aonanta mai fan na páistíog le. Ach níró dhéime sin óganne, so rud bhí óganne na nuair an Gaeilge ó ma a bhór sinna tíú man wathe agus an showband. Agus sinna tí bhí double bass sin agus bhí chana drumíon sin, bhí guitars sin, agus bhasc me de bhirt le chéile, sin rud a bhíon sa teile, agus sin rud a dúsáid meid, agus í cheadhfuir anna cheolmáin sin na híos cos an tréadú sin,
sin cin na chéadhfuir an Cheol clánad ní deag seartfa nar bhí nar hamid seasta le a Kenny Folk Festival. A bhí sé onanta sífuil na bhí me duine sa tahaine fátan le tháinig go séú mé héilenne, bhil le Thailand sin ráite sa sa bhfuilú agus rahamid suas agus bhfuilhamid na rudí nu amseir le léir agus na bhfuilhamid rudí an Gaelic Huntown na locals was it Huntown should have say that big call or the sin didn't be getting yesterday law. Sure we sin nations na shaska di agus you know well we should the fought just aru on Shan Gaelic agus the Shan was it agus but when you made the call Ceol na orainn agus geisted la you know orainn ganta sin an darna orainn Ceol man sin ag cranúil hag má granidú grandugan agus tu sé gáanta sean orainn bhí na mré gobaí na bhí siad sucim me siad bucad is bucam me sé chéile agus sé gáanta an fáin a ráin leis tá sé chó sa stéach bach fiúáin tagan you know tagan an barach an cuimhne seo rachmid linn le písele Countess the Countess wearing na hom a hen agus bhí sé ar Voices and Harp album agam hen agus Cormac agus tá mór agam na Countess Markovich agus midir run siad an bhré na héan agus Cad a bastíú cad é a scéal nó well, gur ban sífuil a bhíonn si agus frisí sehan an realtas ban chain van attention tá pactríonn in Leinster House an féile go léir agus tá sin agus bhí si sa frísan nar a bhí si huas fáine nar a chuir sean sa realtasí agus just mid rudí run si was it Mohammed could warf do the Pwedig Pierce agus the Michael Collins is an agus daoine cosam Countess Markovich bhí si genu could war agus neart mar le fásta so se fásta dí
Bradúil binn a gael ó an céad fan a riamh ag seasúd an tír wan sí an leis wan sí an leis Istabí tír agus ibí cóga Ceol am misna Tá orainn an isise agus is cuid de hir chunel an tóran seo. Na sé leoga. Ceolm ma héine agus ceolm Moya ní ónla agus ceolm mar réad ní bhúni agus neart daoine eile. Fuaimid uan bhain seo, bhil bhí Annie agus Kitty in Yemen agus barla le Annie bhain sin arachtas coplúar agus I héine agus Kitty in 10 dearafar tuis na hónaí an nóir. Hís a ballamór uamsa agus thug siad neart orainn dún. Agus seo cindan a orainn thug Kitty in Yemen agus tá sí beag a fáil agus tá sí céad agus a hín blian na éis a bhí fiarras fáil hartan. So ba sí géistear le seo agus maithú Kitty agus míle buchas na orainn thugta dún. So seo an maidir mara agus tá ma deanna ghfuil lagan tá seo in tíri eile fásta was a fadú den an bhain whistle an airige agus hitingre an diascara agus chuise bhla an clácha bhí cí fáine Rúrás go dtí airige agus fa seo bhla agus ní sin na bhí fáiste agus na bhí poisttí acu Moya agus Padraig agus bhí siad sin mí súgrú le bhhain agus fuisiid an clácha agus thug siad iste aici agus si dé seo bhámaí agus níú sí abaltain an airige choinealte bhí sin réil an Cheol agus anrad a bhí sé níos leidir an airige níos leidir so sin scéal a tagam sa scarabí fáine. Agus was na seandaí fásta bhí dúhórgam na rahamid go dtí Tihís acu agus Jinseir siad in scíal fan nuair annig tús. Ní é sin bhid siad na fácliadaid agus seo chuid is móda na daoine casúharm sa scarabí. Agus an modérna bhid siad an fondaid agus ní é sin deir siad na imí leat agus ceol dói héna. Sin rud bar le agus bhí sin hátain sin comórlam. Na han ceol tradition a tanamsa ní ró sé in mahéla, but tá stíle gom héin agus sin so bhí mar sésta sin na chuinstin. Go dtíirech agus chola siad a rá agus chola an dá mórbechas le dí do rá freisin. Well, gur maiid. So an mhaid mara. Is castle go vetu no go creeg tu van gram dan snart a go frasa fovel namen na ku bi that so veli
Moin sau Shoot a gurb meri yeni Zine an arn now Orainn village Nuj Moya Brennan Favruach Nam chlodi Svavel na tsraith Wai Janwara Moya Should hagab meri yeni Zine Tamasha torsach nagas begola Moya Brennan small fadrik Moya Should hagav meri yeni zine A chuirde táid a géisteach le radio na Gaeltachta fechann amach ar chun na Gaillimhe an seo studio Cuan agus tá Moya Brennan i mhaanta. Pís sin eile Ceol mar sin tír a bhhaile seo hit. Seo hit a chuig Cuan na bheith. Fer seo matchmaking war an atá is Gaillimh. Sé cinse agus was it níor si geíon an fartha mi watcher sig geri a fásu na vi sé ístig puibar ar a vi an fásta agus tamadan gar a mishi ma na agus fadan le hain wal dúrú lom go burla waran a chomu is a rud tan tanawala mai tan pásu sacrí agus amad agus bhfuil siad de ceolaid siad in snabalte hart so that I can my out mobile phone to be in Thompson. Bhí waran an na sinna dói bhfuil medinian an scial fan tíar a bhalaú ach ma dútú héin sé hit mór de chutlána agus I cinnan na waran dearna bí me de ceol ar an chum ceol agus nes go daoine net frí de dón a ceol tíar a bhalaú agus tá dúla chuan so
Possum weeber very. Possum weeber who's the ears fish with their margin. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Yalma wargu jamta. Yalma wargu tada wargu. Yalma wargu jamta. On yalma wargu. Tada wargu. Yalma wargu jamta. Tada wargu. Yalma wargu. Tada wargu jamta. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Chera wallaloo very. Chera wallaloo sponsor wallamata wargu jamta. Gohalin. Ja, bogum is rai le písín eile. Dan Eri. Airí is curart. Eri scorata hajedi. Ja. Waran fa dini giri emarta hiúl fa gad garo can la cynnisgur rocada cúpósu. So Jimmy should daily should Éalúch an post. frische boy deitna agus Jimmy should. Agus Eri scorata hajedi na viacula fa gad inta gasta. James Saras but na hernu kan go churfeas tu da gragus kina kom heno couldn't feel early long la candini don the can kelo riscar wo kelishin ashina honik merera when now we kiss memory kodanik shia kamareri tanya the geval tree the horror santico fairly jitilla bed Sorry, can wish it and carry the Gohanya Lamni.
Cuan. He's got a daddy, what a man the cool. Got James Saras, but not her now. Go can go to Megas too. Drag is king of Gumhill or Button till Valley Lum. La Cantini, Donna can Ceol, he's got a walk Go hold in your fad. Nenamid a hele Ceol. Alleluia gauna. Al Chopin tar Kearney Nuragan Kinsgur Mary O'Hara me call me where I'm Charlie Gilliam agus where I'm bre where I'm Mayra agus Galanta agus so sure alleluia gauna. Kelly na gauna, alleluia na gauna bana, alleluia na gauna bieta bana, alleluia na gauna bana, na gauna marginori causana banta. Faijem du kana, gas faijem du bara. Faijem de soiha na goran mocha dwarta. God de she na crinne be sheer aram puasa. Spavin in umstan game na han moi charta moya. Alleluia gauna bana. Alleluia gauna bieta bana. Alleluia gauna bana. Come noi mit gauna, skare mit in ferie da morgens la glanta, bis ich den ferie gesparen la chingauna. Ich trucke da malaken in banne gore tauri, alleluia gauna bana, alleluia gauna bieta bana, alleluia gauna Tá men seo le Moya Brennan le Aisling agus le Paul agus táid sa spidéal is studio Cuan agus si bhgéisiid le Cuan an Cheol. Ru si bhgónaí a gháid an Ceol gan was cagur. Ja, bhí muid a gánaí chun Ceol ana cheafam. Anna blinta lua. Ja. Bhí muid
Bhí studio agam sa chat na bhí min na hóíon don léirí agus bhí gcónaí ceoltarí másasa se, bhí daoine gcónaí másasa se agus bhí ceol a gcónaí. Agus híl man gur sénta táhairta ceol thortífa na runsead an piano, híl man gur táhairta an piano dhéanú agus bhí sin buntas mai agus bhí sin agus, dean leá. Was a lein teart betu buatú sin dhéanú agus teis a gonis go mí. Agus ach bhí siad fásta páirte an cóltas sin bhí fára sin Gregan sin grúpa is part den cóltas agus bhí siad in Scáilárcan agus is Scáilárcan agus sin net a dóm sin na Gaelic cinnte fás agus bhí sé onanta táhairta gur róisiid páirte de sin agus gur róm should fidgel agus fadax den agus an puibi agus na rodí sin le agus run si cardide mór fásta. Bhí sé onanta táhairta gur ón ceol sin acu. Agus sa buint gin leis a geol le caradas nach Cinse go fáil. Gachtain na crochad timp le chéile. Inis na léontaí seo agus siar sna seanna léontaí chomá bhí daoine gcónaí a crochad timp. Mí. Bhfuil méid stacha go Johnny Ringo Madonna inné bhí caint aní as a goin agus just a caint binile. Na smúitethe. Na smúitethe agus. Bhín sin bhí neart. Ánis tá neart deantaigh daoine was a casa grúpaní mar sin na déanú bhí se le danan agus mid grúpaní inis a tá háart fan éit. Bhfuil tíim siad ghfuil se táhairta an cheol ar an airdan agus fadal le hain ábalta beidir na grúpaní ar dhé le a neiste. Tá a don agus na cétaí a grúpaní tá níos agus tá sé deas ceilt. Agus tíim tú bhfuil se de sppragu is rudí cosla cóltas fás agus rudí mu agus an cranág hí an godóir agus tá sé gáilta agus bim fiúáin bim tá sé onanta táhairta. Cos casarát daoine casa Megan bhfuil ceol traditional bud chuir si go bim agus níon si rodí héin agus níon si rodí le dohhac héin Big Love agus tá sin taobh sin táhairta fása. Chuile híomh cinse le Chuirde táid sa spéidéal agus táid i ggéisteach le Cuan an Cheol le Moya Brennan, Paul agus Aisling Jarvis. Tena muid ruta cinn eile. Cinse. Brídóg ní bhile. Is a bhrídóg ní bhile stúdag má chríráte Chuir tú áirine chomháis trí cheart lár má chrí Tá na céte fearing rá le dó an hiúnáir Is go dó tú bar bereachta hír más fiar. Ní benní sáile na ealachos cion natáile. Na sa fás an drain ó siúd mar a bhíon mágrásas díar trill sí bar bereachta Éilí meala náte nach nearna riamh
is ní bhéidir wabó mé mar a bhaid mé má bhíonn a chuí le Jesus dóí den réis í rúmsa faoi cheann deirg an nóach ar ódí ran liom. Is tuiseach is brónach a chaim sin dóna. Má hata amhráin is me gas níl go trom, sme gaur cer na Moya bhí an magrasa Ag fear le posta scaní Gáanta. A dú bhgam sa turnse. Yeah. Well, mi hal dólan sin í hol. Yeah. Well, an ar dói. Agus bhí cordaí deasa go míthal an freisin. Well, cinse. Tá annach chuid den dáhain taistilde agus tá annach chuid gnó déanta timpeall ar chlanad nach bhfuil. I mean, tá bhí sibh san saol mór sin, san circus mór sin, gnó agus túráil agus. Well, tá neart genta gine. Was it mo grúpa má thoisiimiid má chlán ág an dúna ná agus mo smúitin tú é nar a thoisiimiid de sciú ar an éisian rudí cos a Harry's game agus I will find you agus an rudí sin in legaléir funne Harry's game from a aoibhinn Novella Award agus I mean caiit de smúitiú an tám sin na hála rud mar sin bhí iontas fór ar an héin. Gaeilgear top of the pops. Lis an scafte seo a bhí go táhairt. Was it in London níos anrad agus ní é sin fáhainn Robin legend Caroline from mid BAFTA fan na agus ní é sin bhí mid sí couple fan an Grammy agus bhain mid cinan dífa sin agus so mas smúitin tú é má grúpa ág a hasí mór chlán ág ní hír madíria. Was it been erad éhes ort héna tarlan rodí agus a deasman na bhil tú Dream na rodí mar sin an tarlú agus ní sin an tarlan siad tá chuid mhór gentogan agus bhfuil daoine gur bhfuil sibh le like gur rud mór a bhí an, Well,
Was it arcum sardini ubins nor dan agus chiadú hain gur tadulum you know gobila dini ala agus run machine gaheri la bano la in a lifetime sin rod more agus sin héad where cheolmhar la dinne éagsúla leis ach you know ceol tar a tan cos la dini móra tar an dan ceol tar a tan agus níana sé defa cacu bhfuil tú ag sinneam da deich na 10,000 duine. Tá mid ligiléirsan sinna dá ácum sé. Agus go féidir teacht le chéile. Ag chéimar rud bhaine ráitó nar bhí war bhhain chuú ceiste ceol ar cearnín. Agus caiite smútiú ar gesa ág is dúna nál. Ní chreachtaí dhío go mé na hia is gonne rubber plant agus is sin ráitlom. Well, just jen do bhhaid héna, you know. Agus tá gaucur. Was it now, beidir sin dinne smó, was it the high leis plant? Was it then we do I mean, you know. But we should get gas. Was it agus should go on to. Yeah, because dóm sin dói. Agus vi mis mutin tú dini cos leis plant. Vi some more acu in folk music. In Cheoil agus in folk music is an audition lile. Hannig sin is agus méisiint le chud in waran tá chu tá sé tarntir sin. Agus but yeah, vi sin special agus níéis na chu ceistem from a guhan war ahain we han summer agus sé ceistem. Well, some got heart go Los Angeles fáinne grain ceolaí in a dula. Well, seo fear na be seo. So, you know, tá sé deas an tarlan rodí mar sin le. And is bhí ma rubbug tóca ma hen was a good agus me not ugly, but you know, seo daoine bhfuil inta, you know, inta seafull in san an éitir bhain siad in sa ceol faoin na scanan agus bhí sin deas ó dhéanú. Mighty. Okay, well seo Cuan an Cheol agus leanamid orainn le orainn buchailún.
Cajin Utrum Bíonn tú cuma ceol? Binn. Orainn, freisin. Tú Agus hain. binn tá dúla Agus go daoine cuma eile, ceol. yeah. Agus was good me héin agus cormac is com mid a héal agus seo cindan na orainn is cuma. Agus hanig seágan ar bhí mid was it na bín tú hálear agus tú hiúil Sure. Cere chuig seartnaí in san am agus bín tú was it anion tú go táhairta le héireann an rud an cultúr a tugain agus na scialtaí agus an néidir agus gachrod bhil seo mo chríosa is gar a bhí. Agus bí me geirí hart arás go héireann go siúnta mé geirí dhéanú arás bóileann bheith was it na tatúcríine sin ra tá dúla go an smútiú agus is cuma go déantú bid a gcónaí lom agus ceall a smútiú a réireann go bí caiite bháil me de mú smútiú ggóil mar go arás na bhála agus má chríosaí má téma na hónaí na sin go dóir má chríosaí an dúna ná má chríosaí in gan na bhála go dóir agus thagánta bhí na hónaín sin a ríis. Agus but was it tá bunches leis má dúid má le néadú tá bunches leis na scialtaí tú a danan agus fin macúil agus nádí sin agus na scialtaí tá beá agus so, you know, smúitiúr an ceann le treasure a tugain. Yeah, go hálainn. Anam mar sin sean agus ísta spéad na buine álínta beo. Anam mar sin sean agus ísta spéad na buine álínta beo. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. Géisteart le ceol na héna ag sinneam perla na stór. Táitnú na gréine a géisteart le ceol na héna ag sinneam perla na stór. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. Danan fan agus fianna ardí go hurdiad scialta tá beo. Tú a danan fan agus fianna ardí go hurdiad scialta tá beo. Is cama go gentú bit a gcónaí lam. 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 Tá má bhí ceol ach go bhfadam mo go léir. Tá má bhí ceol ach go bhfadam mo go léir. Go hálainn, wow. Tá muid
muid an seo sa spidéal Studio Cuan an Cheol. An chláirseach. Conas mar a tháinig an chláirseach isteach i do héal. Well, chur mhairs maithair go slíige ma. Ná sigur gur san Orstein Convent agus bhí Mary O'Hara a slíige eise agus bhí dul mór a maithair mhaithair in san chláir se agus híal siad go muid jazz don nólahain an chláir se. Agus ní dúla bí agam a harapíonnig tús na bhín cála an image was it Colleen image leis an chláir se fadan lehain tá cante was it na seacadí agus so ní Sais brand of cinse agus dóla má mór was it the classical an chláir se ach sinna tí a thuirse go slíige má fané ólam agus ní se go dtí hasim a bhfuilú le Kieran spás páidig snóil na thuir se ceistem ó dé teiste go ar chláir se agus ví gom copplarrod nífa ví gom agus ví an Brian Bruce Mark sam deanna sinna chéad rud bhfuil me lá agus ní sin an cáú thuird siad ar na chuarainn bu mén sa just cogetí se lethá agus bfu rifs agus rudí mar sin so thoisi me ar simar ní é sin bhí dúla go an secha goró Tush go fine. Agus sé. Agus ní é sin bh gcónaí písa ceol ar an chláir se chuide smó beidir an na cearní ní runmid bhfuid gcónaí go chu Carolan rudí Mrs McDermott agus rudí mar sin agus dí dúhgam in san an chláir se. Ach tá chláir sin is tá siad tá ar a daoine sinne an chláir se agus tá siad ionta go dá. Agus na reels na puirt agus pláncar tan am héin. Ach was tíad úsam an chláir se chuid is mód an am mar cosla mis smútnú alíonn. Was it dehanní. Dehanní, agus a dúlam sa gog ar an chláir se mór dehanní le min páirte an Ceol agus sinna daia agus ar chláir se so. Agus Ceol tanna tanam agus tá Ceol agus tá blan bertíí an carhar, but tá sé deas goil úsan tú mór dehanní. Tá sé go hálainn, So, nina muid písa mar sin? Dhéana mai písa run mai le chuáin an fadan lehan cin nach a Carolan. Eleanor Plunkett.
go híhann ar fad. Nis bhí muid a caint freisin ar chumadóireacht agus ar bhile tríomhhaintas just rud a cínta chuma. Tá sí rud éigean bide go dána Yeah. rud net.
Lullaby they're short of you. When in doubt. Yeah. Anta das. Yeah, just honnig sich an cuiinehum bhí ban, chonig mé ban in Gaza agus bhí si ag gluoch. Agus bhí si rá credamid sa scéal se credamid. Bhí si a gcuí ón dalamh amach. Bhí si a gcuí le passion do chréite. Agus dúirt si taspáin dún mirúilt, túir dún mirúilt, ach tá muid a ghlacha leis seo, tá muid a ghlacha leis an rud seo, ach túir dún mirúilt. Tá si siúd rééis an gcuí a hosnú leanamis an gcuí. Mar ní enig gona, ní enig óma. Ní chéidir man... Ní hiúca an cavalry isteach. Ní esteach. chéidir harapí, yeah. No. Cai tú lórt, agus cai tú tigfeil, agus cai tú... Agus credamid gwyl mahas in ach éon crí nach credan. Cai tú smúteúir sin na mumid... Ba crí creite de mó gan sin ogain. Yeah. Ga cinse le, yeah. Ach go dtiguid. Go dtiguid an dói. Sean is tarlam siar. Tarlam siar, nes lorlen sper van vin. Tarlam siar, en glantan drwy harta. Agus eis le fuam, gan oglaen o cri. Wanneer bio, joi tu hi. Agus lorlan sper van vinn. Tarlam siar, en glantan drwy harta. Tarlam siar, siol mas na nhau. Frijan chio, charis braglodi. San tuolivnes sonnen en mokri. Tarlam siar, goles na shi. Gasúil mas na nhau. Tarlam siar, charis braglodi. Chorda sin ar glár Zera trá seo
an Cheoil hí Paul Aisling agus Moya I mhaanta Buchas libh go léir a sochta bheling don glár don traseo agus le cúna dé ba mid le chéile ríist. Ceol